Diyos maranaaga mga tugang malod po para sa pamibiyon. Prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, throw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray pray for for us. Pamibi para sa katuninongan sa kinakban. Mahira kon asin maugayo na ama, day ka masasabutan nin si isay man, na nagsasabuwag nin iriwal, day pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man, na namamuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga babangis na korasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang sa mga puso sa paglaong, tanganing sa giraray mamidbidan, ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, inaanin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan. Nasududon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan ng buhay. Surgon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan ng mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo, kan gabos na tao. Namako ang ranga asin kusog, kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man ang lamang saro sa to, magpuon ng gad, asin dayupot na maglakaw sa dalaning tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan, inigabos hinagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intention, mga pasasalamat for the gift of life of Dayor offered by Amaranto family. Pasasalamat mani na Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family. Thanksgiving mani Meds. Pasasalamat ni Irenea Garing and family. Birthday and good health. Dulot ka ni Encarnacion Hebulan. Mga special na kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, to pass the civil engineering licensure exam on March 2026,
hali kay Christine Ashley Cabaluna. Special man nakahagadan kan sarong devotee ni Agnes Almonte. For protection and safety, dulot ni Ronnie Bartolay. For good health and protection, dulot ni Cecilia Escalada. For successful operation ni Decken Moral. Hali kay Mr. and Mrs. Emerson Moral. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Para kay Froilan, hali kay Roseby Asupardo Cantara and family. Espiridion, Teresa, dulot kan Dumikil family. Para sa kalag ni Eduardo, hali sa Mendoza family. Para kay Regina, hali sa Los Baños family. Margie, Armando, All Souls, dulot ni Rhea Amaranto. For the soul of mercy, hali sa St. Jude Parish, Commission on Worship. Para sa kalag ni Mercy, hali sa St. Jude Children's Choir. Para sa kalag ni Raul, dulot kan Ramos family. Para kay Juan, hali sa Berses family. For the soul of mercy, hali sa Daughters of St. Jude. Matindog na po ang gabos. Ngarang ka nama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sin katuninungan, Iso Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Diyos, pagisumaro, Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, untaan sa mga kasalan, tangan ni magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos ang makakaman. Sin sa indo mga tugang, tanagkasala ko din makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Mayrak malagod sa ton, Diyos na makakaman, sin pagkapatawadan sa to makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos, nagibo sa gabos na namundag liwat kay Kristo, na piniling lahi asin panading pagkapadi, warasan sa mo na mauwoton asin kayahon ang sinsugo mo, tangani maging saro, ang pagtubod nin puso, asin ang kabuotan ning gawi para sa banwa na inapod, sa buhay ni daing kasagporan, uli kay Jesu Kristo, kagurang nanyama sa imong aki, kay babang namubuhay asin nagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Iniyan sabi nin kagurangnan, ang mga akin ni Israel kukuhaon ko sa mga banwaan na sa indang pinagdumanan. Hali man minsan sain, titipunon as nipupuli ko sa daga na sa indang tinubuan.
Gigibuhon ko sinda na asarong banwaan sa daga asin sa kabuludan nin Israel. Sarong hadi maghahadi sa sainda gabos. Daina nanggad sinda magiging duwang banwaan. Daina magiging duwang kahadian. Daina sinda magsasamba sa mga anito. Daina madidigtaan kan sa indang mga marumpot na gawi. Asin kan sa indang mga kasalan. Ililigtas ko sinda sa mga dahilanin sa indang pagkasala. Lilinigan ko sinda, tanganing sinda, maging sa kuyang banwaan, asin ako sa indang Diyos. Si David na sa kong surugoon, maghahadi sa inda, sarong pastor para sa gabos. Pagkukuyugon ninda ang sa kong mga pagbuot, gagalangan ang sa kong mga tugon, asin sa indang uutubon. Magiirok sinda sa daga na itinao ko ki Jacob, na sa kong surugoon, daga na pinag-irukan kan sindang kamagurangan. Duman magiirok sinda, an sa indang mga aki, asin an mga aki, nin sa indang mga aki, magkagurang man. Si David na sa kong surugoon, iyo an magiging hadi ninda, sagkod pa man. Makikipagtipan ako sa inda, tipan nin katuninungan asin daing kasagkuran. Bibindisyonan ko asin papadakulaon ko sinda. An sa kong simbahan ibubugtak ko sa taho ninda, sagkod pa man. Magiirok ako sa kaibahan ninda. Ako an sa indang Diyos, asin sindaan sa kuyang banwaan. Maaraman nin gabos na banwaan na ako an kagurangnan. Iyo ang nagpapabanal kan Israel, mantang yaon sa saiya sagkod pa man, an sa kong santuaryo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. Babantayan kita nin kagurangnan, siringkan pastor ang sa iyang karnero. Mga banwaan, himatian nindo ang tataramon nin kagurangnan. Iharubay nindo sa gabos na kapuruan. Ang nagwarak ki Israel, iyo man sanaan magtipon sa iya. Sa iyang aatamanon, siring sa pastor, ang sa iyang mga karnero. Babantayan kita nin kagurangnan, siringkan pastor ang sa iyang karnero. Magdurulok sinda asin mag-umaw sa kaitasan nin Siyon. Madurulok sa pag-ako kan mga karahayan nin kagurangnan. Ang tinapay, arak asin lana, mga karnero asin kahayupan. Babantayan kita nin kagurangnan, siringkan pastor ang sa iyang karnero. Dangan ang mga daraga mag-uurugma, asin magsasarayaw sa kaugmahan. Ang mga hagbayon asin kamagurangan siring man. An kamunduan riribayanin kaugmahan. Rarangahon asin tatawanin kagayagayahan. Babantayan kita nin kagurangnan, siringkan pastor ang sa iyang karnero. Ang pagrukyaw kan ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Dakul na mga odiyo na nagsungko kay Maria si nakailing kang ginibo ni Jesus nagtubod sa iya. Alagad nagkapira nagduman sa mga pariseo as sinusip ko na nung ginibo ni Jesus. Ansang gunian tinipon kan mga poon ng kapadian asin mga pariseo asin hinapot anon sa tong gigibuhon dakul na mga milagro ginigibo kan tawong iyan. Kun pabayaan ta, gabos matubod sa iya, madigdian mga Romano, asin rurong paguninda, ang banal na lugar, asin ang banwaan. Saro sa inda si Caiaphas, alangkaw na padi kan taon na ito, nagsabi, garong daygayon nindo nasasabotan, ang sa tuyang kamugtakan, day nindo nasasabotan na kaipuhan na magadan, ang sarong tao, huli sa banwaan. Araw na maray ini kisa matunaw ang bilog na banwaan. Di nagtaram sa sayang sa diring aran, kundi bilang poon na padi. Kantaon nito, kinatulan niya na sa Jesus magagadan dahil sa banwaan, bagaw lamang dahil sa banwaan, kundi man tanganing tipunon ang nagkakawararak na mga akin ning Diyos. Poon kanal daw na ito pinaghagupan nindang gadanon sa Jesus. Kaya dahi na siya nagpapailing sa Udiya, nagsibog sarong banwan ang ngaran Ephraim, saruna narani sa lantad, sinduman nag-erok, kay ban sa iya mga disipulos. Ang Pasko kan mga Hudiyo, haranina, asin takol na mga tao hali sa kaumahan, nagtukad pa Jerusalem. Tangani makapaglinig sinda bago makipintakasi. Pinaganap sinda ninda sa Jesus asin pinag-uurlay-ulayan duman sa simbahan. Ano ang pag-una nindo? Makikipintakasi siya. Ang mga poon ng kapadian asin mga pariseo nagtugon naan nakakaaram kunhain sa Jesus, paisiyon sinda tanganing sa indang ipadakop. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. sa stoy na dangog na mga basahon, pinapailing an pagporma kang Dios in sarong banwaan. Bako sa naho dita inapod si Abraham sa sarong lugar, sindinara sa pigaapod na piniling daga o promised land, kundi sa tuya man na konteksto bilang mga Kristiyano na sa day pag-ako kang mga Hudiyo kan Mesiyas, kita naman sa pigaapod na magkumpwesto nin sarong banwaan na sasamba, naglilingkod, namumot sa sarong Diyos sa paagi ni Kristo na sayang ipinadara sa daga. Kaya kung sa itong hilingon, ang plano ng Diyos sa Israel, lipat sa mga pagano, nabuot mag-ako sa sayang aki. Sa panahon ngunyan, sa kinaban, aram tao yung mga ibang diyon, ibang mga bigtutubadan, alaga dahil man din nangaulugan na dahil matutupad o dahil gigibon kang Diyos an sa iyang intensyon o plano. Kaya itong buot na mag-ako sa sayang aki, siguro para sa kuya, nahiling ko man na ikaw man lugar sa kalangitan na pigapod kahadean ng Diyos. Kaya it does not mean na sa mga binunyagan sana sa pagtubod na Kristiyano ang makakalaog duman. Tamis mong ang kagurang na nagsasabi sa maabot yung mga aldaw, bako naman sa sarong templo o simbahan ang pagsamba sa Diyos, kundi sa saindang malinig na puso, asin
sa Espiritu na iwinaras ni Hesukristo sa bilog na kinaban. Kaya ang mga nailingtang pangyayari sa kinaban, ang Iran, mga Muslim, ang Israel, Hudiyo, pero dahil man ang ulugan na dahil naman sinda piga iimbitaran sa kahadayaan ng Diyos, sa kunilingon, ang mga Hudiyo yung enot na pinag-alukan ka nasabing kaligtasan. Ang mga Islam, mga Moro o mga Muslim, susug sa inda, sinama naghihiling na duman man sa promesa kay Abraham, nakakaibahan sinda, no? Bagagi kang aki ni Abraham ki Hagar sa indang katabang na si Ismael so aki. Kung digdi ang paghihilingan kan koneksyon, no? Kaya mga tugang sa tatuyang sunod kay Kristo, ikaw magkita simpleng mga nararamdaman na dahil man ngayon nagtutubod, taano man ngayon na maliligtas. Alagad sa kauri-urihi, ano daw, loyal man kita o malinig man ang puso, tanganing masabit ang mga kalaog kita sa kaadaan ng Diyos. So, bako man kitang mahusga ang Diyos baga. Kaya, dahil manggaro sa lugar tang maging hukom o husga sa sitsay man na aniyon sa daga. Tagabos, mantang kita nabubuhay pa, pigaapod kita gabos sa pigsasabi ni Kristo, nabuhay na daing kasagkoran. Ang obligasyon ta, na kung ini ang inakot ta, nagtutubod kita sa reliyon na ini, kaya po na maging tapat kita, maging maimbod, tayo yan ang pigasabing sa hirap at ginawa, may mga kalamidad man o dai, kunan Diyos ang pigihiling tang kaligtasan ta, di man kita pwedeng maghali sa iya. Asin ang pigsabing pagrukyaw, kan Marina Bareta, gabas kita may misyon na sa pagi kang taramon, asing gibo, sa kadipisilan ng buhay, di man pwede ining malingawan. Kaya, ang padagos tang pamibi, padagos na pag-ayuno, pag-abstinensya, sa kadakol na kaipuan ng kinaban, di man kita pwede magkampante, kundi danay na nakikiulay sa mahal na Diyos na yun nakakaram kang kabos, tanganin kita sa limitado tang pag-isip, limitadong karaman, limitadong kakayahan, danay kitang uya sa iyang pagkamuot at sin pusog, tanganing magibuta ang sa iyang kabutan. Namasabutan mo at
mamibibik mga tugang tanganin sa kon sa indong atang mga kamandugot kan Diyos amang makakaman. Ako un malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato, asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurang na namimibik kami, pakiakoan mga dolot kan sa mong pag-ayuno, nahulikan pagbayad sa kasalan, papakanigoon kami sa imong grasya, sindaroon kami sa panugang kasagkoran, buhay na daing kasagkoran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. pasalamat kita sa kagurangnan sa atong Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos na nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Diyos na makakamanaday kasagkoran, sa bagsikan nakakaligtas, na pasyon kan sa imong aki, ang bilog na kinaban, nag-ako kan, kaulugan kan sa imong kamahalan na dapat tubudon, mantang nahayag, hiles ag papayag, ni pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Kagurangnan ka ng banal, para po din kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng buwan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan sa Kristo. Sana sa rugaring na buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sa magpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tiniyan sa kuyang hawak na idodolot para sa ido. Siringman pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, si mag-inom kay ni, tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay na tipan na papabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kami nagrurumdum sa iyong pagkagadaan, sin pagkabuhay liwat, ang dodolot sa iyong magurangnan, kining tinapay ng buhay, singkaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kami ni nag-aarang, kami nagpapakinabang, ang hawak kasin dugo ni Kristo,
pagsararoon kan Espiritu Santo. Ganun mga kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilig ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel, si Ngagabos na mga klero, si Ringman, garumdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na mga pinapamibi sa misang ini, sinanggabos na gadan. Dangan ako asin sa liwanag sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namimibi kami tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umawa sin pamaraway sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos sa kagalangan sing kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sa minatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo, nayaang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit. Sa mong kakanon sa raldaw, taong sumuya unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tangaling kaming natabangan nga sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Wantang kami nagahalat kan mawang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamuraway sa mga kapanahonan. Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilinga sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin na pagkanigwa siya mapatuninong, asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan, kanabubuhay nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga ni kagurangnan mapasa Indo sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Tugang uyat si Jesucristo na sa pagkapako sa krus, inaapod, inaalok ang gabos na tao,
sa kadigtasan kang gabos. Ang kordero kan Dios, papara kan makasaalan kinaban, paladan mga inapod, sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurang nana, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maumayan. Tamanon kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, mapakumbaba kami nag-aarang sa imong kadakulaan. Tanganing siring na pinapabasog mo kami, kanurog kabanal na hawa kasindugo. Gibuha man kaming makisumaro sa imong pagkadiyos. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bindisyonan ka mo, asin sa mal sa buhay. Sa ngaran ka nama, asin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinulot na ang banal na Eucharistia, lagaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning.